É nyɔ́, nɔví Allumons nos cerveaux gbɛ́ví lɛ́ɛ, doo nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ma ɖo ganjí ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe a? É nyɔ́, un dó gbe mi, un dó gbe súnnu bó dó gbe nyɔ̌nu, ée ɖo kan jí bó nɔ húnhún kan jí lɛ́ɛ bǐ sésé, du premier au dernier numéro. É nyɔ́, un ko ɖɔ nú mi zaanɖé din ɖɔ mǐ ná yí jǒnɔ ɖokpó gbadanu din. Jǒnɔ ɔ́, é nyí ANC gbɛ́ví ǎ, lo ɔ́, sympathisante ANC tɔn wɛ, é nɔ ɖótó ANC zǎn kéze ɖo YouTube jí. É jló ná nɔ alisá xá mǐ, bɔ mǐ yi kplá ɛ wá xwé ɔ́ gbe gbadanu din, bó ná nɔ kpɔ́ xá ɛ. É nyɔ́, nɔ e, Tányínɔ Christine, mi kú abɔ, mi kú abɔ, mi kú abɔ. Mi hɛn ɔ́, mi ná dó miɖée gesí kpɛɖé nú gbɛ̌ví ANC tɔn lɛ́ɛ a? Ɖó mi ko ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo hwɛndo ANC tɔn mɛ. Ganxixo mɛ mǐ ɖe bɔ yě ko sɔ́ sin nú mi bɔ mi ko nu. É nyɔ́, mi bo dó miɖée gesí nú gbɛ̌ví ANC tɔn lɛ́ɛ, cóbónú mǐ ná dlɛ́n kan dó nǔwiwa nu. É bó yi zaanɖé. Mi kúdó gbada, ANC gbɛ́ ɔ́ bǐ. Mi kúdó jǒnɔ yíyí, un yí sin mitɔn bó nu, bó ɖo nyɛɖée ɖe xlɛ́ wɛ bó ɖɔ Benɛ́ví jiji wɛ nú mì, Xɔgbónuví jiji wɛ nú mì, bó kɔn nɔ suivre nǔwiwa mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖo internet jí, parce que un ɖo to ɔ́ mɛ ǎ. Yovótomɛ un ɖe, sud. Yovo France sín sud mɛ wɛ un ɖe. Bɔ nǔ e ɖo jijɛ wɛ lɛ́ɛ, nǔ lɛ́ɛ syɛ́n. Bɔ un ɖo sise wɛ, azǎn e jijɛ wɛ ɔ́, é ɖo sínsɛ́n wɛ, é ɖo sínsɛ́n bɔ é wá gló bɔ un ɖɔ kó yi, má kɛ nu d'é wú. É nyɔ́, mi bo kúdó jǒnɔ yíyí. Mǐ ɖo tó jí. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi, nɔ e, Tányínɔ Christine. É ná cɛ nú mi, mi bo kú abɔ ɖě ɖo ɖě jí. É nyɔ́, mi nɔ ɖo nǔ mǐtɔn se wɛ ɖo Allumons nos cerveaux. Bɔ é jló mi bɔ égbé ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́ xá mǐ ɖo hwɛndo mǐtɔn mɛ. É nyɔ́, fí e è nɔ ylɔ́ ɖɔ xwé e gbe è nɔ ylɔ́ ɖɔ Allumons nos cerveaux ɔ́, xwé ɔ́ gbe ɖíe. É ná cɛ nú mi. Din ɔ́, nú è ɖɔ Gbanamɛ, Gbanamɛ sín ahwan, nɛ̌ midɛɛ lɛ́ɛ mi ko nɔ se Gbanamɛ xó ɔ́ ɖ'ayǐ cóbɔ Allumons nos cerveaux wá jɔ wɛ a? Abǐ Allumons nos cerveaux wɛ wá zɔ́n bɔ mi wá tunwun ɖɔ nǔɖé nyí Gbanamɛ? Ényí mi nɔ se Gbanamɛ xó ɖ'ayǐ hǔn, nǔtɛ́ wɛ Gbanamɛ, nǔtɛ́ mi ka tunwun d'é wú? Nǔtɛ́ wɛ mi tunwun d'é wú? Din ɔ́, ée mi wá nɔ wá se Allumons nos cerveaux ɔ́, est-ce que nǔ e mi tunwun d'é wú ɖ'ayǐ ɔ́, é sɔgbe xá nǔ e wa Allumons nos cerveaux ɖe égbé ɔ́ a? Abǐ é lɛ́ nyí nǔ bó kpácá mi? Un se xó e mi ɖɔ, xó jɛ́n mi kanbyɔ́. Nǔ e wa Allumons nos cerveaux ɖe égbé ɔ́, un ko nyɛ ko mɔ xóxóxóxóxó. Sín 2019 wɛ cousine ce gosín káká Xɔgbónu bó wá kpɔ́n vǐ tɔn ɖo yovótomɛ ɖo Paris, bó dó pípan káká bó jɛ te wá gɔ̌n ce ɖo sud, bó jɛ Gbanamɛ xó ɖɔ jí, bó ɖɔ miracle ɖo Gbanamɛ. Ɖɔ ah, nyɛ ɖíe ɖo souci mɛ káká, nyɛ ɖíe ɖo problème mɛ káká é, ɖɔ il faut que má bló souscription, ɖɔ é nɔ bló miracle, é nɔ bló tó, é nɔ bló awɔntín, ɖɔ má jɛ te bɔ ɖɔ mɛ nyí mɛ ɔ́ a jí. Bɔ é ɖɔ è nɔ ylɔ́ mɛ ɔ́ ɖɔ Parfaite, ɖɔ Dagbo, bɔ xó ɖo kpɔ́, ɖɔ miracle, bɔ kétékété. Bɔ é nyí Dieu en personne, bɔ nɔ é ná nyí Dieu en personne. Hwɛ mɛ e tɔ́ we kpó nɔ we kpó ji mi ɖó Xɔgbónu fínɛ́, bɔ mi nɔ yi église catholique Saint François d'Assise, bɔ frère towe lɛ́ɛ nɔ xo batterie bó nɔ xo guitare, bɔ midɛɛ mi nɔ ɖo han ji wɛ ɔ́, hwenɛ́nu bɔ nyɛ ɖo kpɛví, bɔ mi nɔ kplá mì dɔ̌n, égbé din hwɛ ná ɖɔ nyɛ ɖɔ nyɔ̌nu tosi anɔ̌ we ɖě nɔ jɛ lá nyɛ ɖɔhun ɔ́, é nyí Mawu a jí, adingban wɛ. Bɔ mǐ dɔn xó ɔ́ ɖo fí káká durant tout son séjour káká bɔ é lɛ́ kɔ yi. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, quelque temps après ɔ́, é wá jɛ ylɔ́ mì jí. Má nya akwɛ́ sɛ́ dó émí, bɔ nɔ kú ɖó nyɛ kú ɖó ɖɔ Mawu tɔn ɔ́, fítɛ́ é ɖe a jí. Énɛ́ ɔ́ ɖɔ mǐ ɖe káká bɔ nyɛ ko nyɛ mɔ̌, cóbɔ un wá jɛ ANC xó lɛ́ɛ se jí. Bɔ numéro 1 ɖě mi posté ɔ́, un se. 2, un posté. 3. Mɔ nɔ ahan. É ɖíe, nǔ e lin ɖe ɔ́ ɖíe. Bɔ un lɛ́ vɔ́ ylɔ́ ɛ, bó ɖɔ n'i ɖɔ jɛ a, nǔ e ɖɔ un ɖe nú we xóxó din ɔ́, nǔ e è ɖo publier, a ɖo sise wɛ ganjí a? Káká wá jɛ égbé din. Donc, un wá ɖo xó lɛ́ɛ se wɛ káká bɔ tólinú ce vɛ́. Bó wá jɛ bó ɖo vǐvɛ́ se wɛ ɖo nɔví ce e kpo dɔ̌n lɛ́ɛ wú, ɖɔ è ní lɛ́ kɔ. É jɛ́n bló mi ɖe nɛ́, énɛ́ wútu ɔ́, un dó kú tɔn nú mi. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́, é ná hun ayi nú mi mɛ bǐ. Bɔ awa ná kú mɛɖé ǎ, nu ná kú mɛɖé ǎ, mi ná ɖo ɖiɖɔ wɛ káká, mi lɔ ná ɖo ɖiɖɔ wɛ káká bɔ yě mɛ kpo ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná lɛ́ kɔ. Amɔ̌ nǔ e ɖɔ un ka ɖe ɔ́, nǔ e lin kpɔ́n un ka ɖe kpó, un yi Gbanamɛ kpɔ́n ǎ mɛ. J'ai suivi mon instinct intérieur. Mɛ ma se français gbe lɛ́ɛ ǎ, c'est-à-dire gbigbɔ ce ɖɔ nú mì ɖɔ jlé que Aklúnɔ ɖé kú si nɔ fínɛ́ ó. Bɔ ɖokpó ɖě un tunwun ɔ́, sín kpɛví mɛ bó bló baptême, bó yí communion, bó yí confirmation, é jínjɔ́n un ɖe káká jɛ fí e un ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ ɖe égbé ɔ́. Mɛ e bú ali ɔ́, é wa nǔ nyanya ɖé ǎ. Nú é ayi tɔn byɔ́ lɛ̌vɔ́jɔ ɔ́, é ná lɛ́vɔ́ jɔ, bó ná byɔ́ sɔ́kɛ. Dieu l'Éternel ne punit jamais ses enfants. Si tu reconnais vraiment ce que tu as fait de mal et tu viens demander pardon, é si gbɛ́ gbeɖé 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 ǎ. Élɔ́ Mawu mitɔn élɔ́ din ɔ́, kpó menace kpó, kpó kété kpó kété, un já byɔ́ détail lɛ́ɛ mɛ din. Amɔ̌ nǔ e ɖɔ un ka ɖe ɔ́, Mawu énɛ́ ɔ́ ɖě ɖɔ è ɖe ɔ́, ɖě ɖɔ yě ɖe ɔ́, Jako, é wɛ jɛ xɛ. Mǐdɛɛ yovótomɛ fí ɔ́, yě bɛ́ délit ɔ́, yě nɔ kplá mɛ yi clinique Sainte-Anne bó nɔ ba psychiatre lɛ́ɛ bɔ yě nɔ dó pipotil, Atarax kpó Laroxyl, amasin lɛ́ɛ ɖe kpɔ́. Nú docteur ɖé lɛ́ɛ ɖo mi mɛ ɔ́, psychiatre lɛ́ɛ ɖo mi mɛ ɔ́, yě ná tunwun nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́. É ko ɖo azɔn tɔn jɛ wɛ xóxó ɖě mɛ lɛ́ɛ ɖɔ gbɔn bó ɖo tɔ́ bó ɖo nɔ bɔ è ɖɔ. Bɔ vǐgán Mathias mitɔn ɔ́, é zé énɛ́ ɔ́ zé dó ajɔ̌ ná. Bónú è kɛ nu è nǎ ɖɔ Vicentia, è kɛ nu è nǎ ɖɔ Vicentia, è kɛ nu è nǎ ɖɔ. Vǐgán Mathias é wɛ è nǎ bɔ kpó ɖó ná hǔn. É wɛ yě ná ɖe tɔ́n sín abo glɔ́ sín ɖě bló lingot d'or bɔ è ɖɔ é bú ɔ́, yě ná ɖe tɔ́n wɛ sín. É ɖó ná tɔ́n. Bɔ nǔ e mɔ é bló lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖɔ bǐ. Nǔ e byɔ́ ANC gbɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɖe ɔ́, yě ní constituer, jlɛ̌ ní ma nɔ é mɛ ó, tagba ní ma nɔ é mɛ ó, bó mɛ e ɖó reçu yětɔn lɛ́ɛ ní constituer, bó ná yí avocat, justice ɖo to mɛ. Justice ɖo to mɛ. Bó yě ní ɖɔ bó to mɛ ní porter plainte collectif. Bó nǔ e nyí wiwa ɔ́ ní nyí wiwa. É nyɔ́ nɔ e Tányínɔ Christine, é ná cɛ nú mi nú xó tɛnmɛ tɛnmɛ e mi ɖɔ din lɛ́ɛ bǐ sésé. Mi ANC gbɛ́ví lɛ́ɛ, yě zán alɔ dó akɔ́n kpódó mɛnugán yětɔn lɛ́ɛ kpó bó ɖɔ nú mi bó ɖɔ ɖo axɔ́súxwé sín akpáxwé ɔ́, nǔɖé ná hwe d'é wú ɖo fínɛ́ ǎ, nǔɖé ka kú hwihwe d'é wú wɛ ǎ, bɔ mǐ dó gbe tɔn nú mi. Mɛ e kpo ɖo mǐ mɛ bó kpo ɖo xɛsi ɖi wɛ vlavo nú plainte portée bó ma ba bó ná tɔ́n jɛ nukɔn ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ lɛ́ɛ yě se xó mitɔn ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná bló d'é jí. Amɔ̌ mɛ gěgé ko tíin bɔ mǐ ko wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ xá. Din ɔ́, mamá Tányínɔ Christine, nǔ ɖokpó ɖé bɔ un ná kanbyɔ́ mi. Ɖo xó élɔ́ mɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖo ɖě mi nɔ se xó ɔ́ gbɔn ɔ́, ényí mǐ sɔ́ Mathias Vǐgán e nyí yɛhwenɔ Igleja tɔn, kpódó Vicentia e nyí Igleja ví, bó wá ɖo Mawu nyí nú mǐ wɛ égbé ɔ́, nǔ tobutóbú énɛ́ lɛ́ɛ ka jɛ ɔ́, xó tɛ́ mi ka mɔ bó ná ɖɔ dó ní è sɔ́ gbɛtɔ́ we énɛ́ lɛ́ɛ dó te ɔ́, mɛ e ɖɔ émí nyí Mawu ɔ́, kpó mɛ e ɖɔ émí nyí Mawu jǒnɔ nú mǐ ɔ́ kpó ɔ́, mɛxó e ɖɔ émí nyí Mawu jǒnɔ nú mǐ ɔ́ kpó ɔ́, ɖo mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, xó tɛ́ mi hɛn ɔ́ mi ná ɖɔ? É nyɔ́, nɛ̌ nǔ tɛ́ mi hɛn ɔ́ mi ná ɖɔ dó yě mɛ we lɛ́ɛ mɛ? Mɛ̌ wɛ ka hu hwɛ hú mɛɖé? Mɛ̌ wɛ ka dɔn mɛ dó Adǔngbómɛ hú mɛɖé ɖo mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Voilà, j'y arrive. Mi ka ná arrive ɔ́ nǔgbó. Un se xó mitɔn bǐ. É ɖo clair et net. Má nyí yɔkpɔ́vú wɛ Vicentia yi bó wa. Elle était dérangée, possédée bɔ è ɖɔ. Mǐ ɖo Afrique wɛ zɔ́n bɔ è ɖɔ possédée. Má nyí mɔ̌ wɛ. Nú yovó tomɛ fí wɛ yovó wɛ nyí ɔ́, yě ná ɖɔ Sainte Anne wɛ sín. Yě ná ɖɔ c'est la folie, c'est le délire, c'est schizophrénie. Mɔ̌ è nɔ ylɔ́ azɔn ɖɔ. Nǔ e schizophrénie, c'est-à-dire tu ne vois pas la chose. Enfin, comment l'expliquer ? Il y a que toi qui vois la chose ou qui entend la chose. A nǎ ɖo fínɛ́, a nǎ ɖɔ yě ɖo axóxó sú wɛ. Alo mɛɖé ná ɖo fínɛ́, a nǎ ɖɔ ah yě ja, yě ja, yě ja. Yovó tomɛ fí ɔ́, cette maladie, elle est reconnue. Qu'on appelle la schizophrénie. Elle est tombée sur ce prêtre-là. É jɛ mon père ni ɔ́ jí ɔ́, qui lui était déjà, d'après toutes les vidéos que j'ai entendues depuis le début, que j'entends depuis le début, il était déjà dans le système diabolique. Et il a utilisé, il a profité de l'innocence de cette petite. Elle était encore mineure. Elle a profité de cette innocence et l'a propulsée comme Dieu, l'a présentée à tout le monde. Tout ça pourquoi ? Pour avoir le public, pour pouvoir s'asseoir sur un trône de pape, qui sait qu'en réalité, il ne pourra jamais l'avoir, peut-être, avec l'Église catholique romaine. Dans la mesure où il y a eu un audio qui est sorti avec un prêtre à lui, avec qui ils ont fait l'émission ensemble. Ils ont fait ça ensemble, qui lui a dit : arrête ce que tu fais là. Tu ne peux pas dire que telle chose est telle chose, mais arrête, arrête, arrête. Égbé jɛ́n wɛ. Bó syɛ́n ta. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Audio lɛ́ɛ wɛ ɖɔ. Prêtre tɔn collègue ɖé bɔ é yi fí ɖé, Maroc abǐ fí ɖé, bɔ yě ɖɔ é bló accident bó wá yovó tomɛ, émí wá bó ná kplá ɛ bɔ kété bɔ xó ɖo kpɔ́, é ɖó ná nɔ fí bó bló soin bó gbɛ́ bó lɛ́ kɔ yi kétékété, tout ça là. C'est parce qu'il avait son truc dans la tête. C'est lui le vrai démon de l'histoire. C'est lui qui a fabriqué Vicentia. C'est une vision externe que j'ai. Je ne suis pas de Gbanamè, je ne suis pas de ANC, je ne suis de rien, mais selon tout ce qui sort comme vidéo, j'entends tout et je remets mon puzzle. Donc, c'est Vigan Mathias qui est déjà le diable en personne et qui s'est servi de cette petite pour en arriver là. Une fois qu'elle a pris goût à l'argent, elle ne pouvait plus s'arrêter. Et les schizophrènes, d'accord ? Mais ça réfléchit. Ça réfléchit. É kán nǔɖuɖu, é ma nɔ zé ɖó tó mɛ nɛ́, é ma nɔ zé ɖó awɔntín mɛ nɛ́, Vicentia ɔ́ nɛ́. Nu mɛ wɛ é nɔ zé ɖó ǎ é. Elle est malade, certes, elle est dérangée psychologiquement, certes, mais c'est Vigan Mathias qui l'a utilisée. Et moi, je suis clair et net dessus, d'après tout ce que j'ai entendu comme vidéo. Je ne suis pas au Bénin pour aller voir qu'est-ce qui s'est passé, mais selon tous les témoignages que j'ai entendus, j'ai fait mon puzzle et voilà ce que je peux répondre. Et avec vos témoignages aujourd'hui, vous concédez avec nous que c'est Vigan Mathias qui est le plus grand fautif. C'est ça qu'on doit comprendre à travers votre intervention de tout à l'heure. Mais bizarrement, on n'entend plus Vigan Mathias sur, comment appelle-t-on, sur les ondes. C'est-à-dire, Vigan Mathias est porté disparu. Quelles sont vos impressions par rapport à ça ? Mais parce qu'il voit, mes impressions, c'est très simple. Il voit venir la vague de la destruction. Et comme il a le flair, il a pris la tangente. Donc, on va normalement le repérer, le faire sortir de sa tanière et lui faire faire face à ce qu'il a créé. Vicentia n'a été que, é manipuler tɔn wɛ hǔn. É manipuler tɔn wɛ. Le vrai problème, c'est Vigan Mathias. On doit le retrouver là où il est caché, le faire sortir de sa tanière, et le confronter à la réalité qu'il a créée, c'est-à-dire en créant ce Dieu qui nous a présenté. Quand je dis nous, ce sont mes frères et mes sœurs qui ont été tous dans Gbanamɛ, aveuglement. Il y en a qui ont eu la clairvoyance de se retirer, qui sont aujourd'hui ANC, mais il y en a encore qui sont là-bas. Je suis béninoise. Donc tout ce public m'intéresse. C'est mes frères, c'est mes sœurs. J'ai mal dans ma chair, j'ai mal dans mon corps, j'ai mal dans mon être. J'ai mal. Parce que je suis croyante, je partage et j'aime mon prochain. À partir de cet instant, je ne peux pas savoir que mon prochain est dans la souffrance et me taire. C'est ça ma démarche. C'est ça qui fait aujourd'hui que je sors ma voix. Donc, Vigan Mathias, on doit le retrouver. Toutes les plaintes, je suis très contente déjà que les gens qui ont pu se manifester, vous constituez déjà une certaine liste, mais tous ceux qui ont peur, publiez ce que je suis en train de vous dire. Tous ceux qui ont peur, faut pas qu'ils aient peur. Car l'Éternel est au contrôle. Je dis bien, l'Éternel est au contrôle. Quand on a la foi, rien ne fait peur. Moi, j'ai la foi et rien ne me fait peur. Un ɖi xɛsi ǎ. Nǔɖěbǔ ná bo tɛ ɖo gbigbo mì wɛ ɖěbǔ káká nɔ ɖɔ expérience ɖé wɛ Aklúnɔ jló ná ɖe xlɛ́ mì. Vis ton expérience, laisse les mauvais côtés et tire-en les bons et partage avec tes frères et sœurs qui sont autour de toi. C'est ce que je suis en train de faire aujourd'hui. Donc, si quel qu'elle soit, que ce soit homme, femme, grand, enfant, vieillard, tout le monde, vous savez que vous avez vos reçus, rapprochez-vous de ANC, inscrivez-vous pour que la communauté soit solide, qu'on porte plainte collective. Ça a plus de poids. Énɛ́. Donc, xó lɛ́ɛ nyí xó ǎ. Ɖě un ɖó bó ná ɖɔ ɔ́ nɛ́, Vigan Mathias ɔ́ wɛ mǐ ná wlí, bó ɖe tɔ́n sín aboglɔ́. Déshabillez-le, mɛ e tunwun nǔɖé gbɔn à gauche à droite ɔ́ byɔ́, è ní ɖe bǐ tɔ́n. Un ka ɖɔ è nǐ ɖó adingban ǎ mɛ, nǔ e yě tunwun bɔ é nyí vérité bɔ yě sixú prouver lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ è nǐ ɖe tɔ́n. Bó é ɖo fí ɖé ɔ́, tó ɖé se hǔn ní ɖɔ nú tó ɖé. Bó ní tunwun ɖɔ jlé que la cible, ce n'est plus forcément Vicentia, elle aura aussi sa part, hein. Kpó mɛ e nɔ nǔ glɔ́ bó wa nǔ agɔ lɛ́ɛ mɛ bǐ, parce que à un moment donné, mɛɖé lɛ́ɛ nyǐkɔ lɛ́ɛ ná tɔ́n kpɔ́ gégé, c'est pas grave. Mais la vraie cible, ne le perdons pas, c'est Vigan Mathias. Je le dis et je le répète. De tout ce que j'ai pu entendre comme vidéo, comme témoignage, moi, je parle par rapport à ce que j'ai entendu, toutes les vidéos qui ont été publiées. Et j'espère que tous ceux-là ont des preuves de tout ce qu'ils ont dit aussi. Voilà ce que je peux dire là-dessus. Mama, mǐ ná yá wǔ lɛ́ kan xó élɔ́ byɔ́ mi bléwún. Bɔ è nǎ ɖɔ, est-ce que é ka nyɔ́ se a? Bɔ è nǎ ɖɔ yɛhwenɔ dǒbú ɖokpó ɖo système diabolique mɛ, bɔ mi ɖɔ facilement mɔ̌. Nǔ mɔ̌hun ka nyɔ́ se a? Klísáhun ka sixú se xó énɛ́ dó tó wú a? É ɖíe mǐ wá mɔ ɖɔ xó jɔ xó ɖɔ wɛ mi ɖe. Din ɔ́, Klísáhun ka sixú tunwun énɛ́ ɔ́ ɖ'ayǐ ɖɔ yɛhwenɔ hɛn ɔ́, é ná nɔ système diabolique mɛ a? Nǔkpácá mɛ wɛ nyí xó énɛ́ ǎ cé, nɔ e tányínɔ Christine? É nyí nǔkpácá mɛ, d'accord. Mɛ e ɖi nǔ ɔ́, bɔ è ɖɔ nǔɖiɖi ɖíe, bɔ yě xwedó ɔ́, il y a un mot que moi, un yi azɔ̌ mɛ sukpɔ́ ǎ mɛ, amɔ̌ kpɛɖé ɖě yi ɔ́, il y a ce mot-là, bɔ un nɔ zé bó nɔ gbéjé, bó nɔ gbéjé, bó nɔ gbéjé mɛ kpɔ́n, c'est la foi. Quand tu as la foi, tout ce que tu prends, ça te réussit. Nɛ̌ un ɖɔ gbɔn din? Quand tu as la foi, tout ce que tu prends, ça te réussit. Monsieur Vigan Mathias ɔ́, fí ɖě é ɖe sín cóbó wá zé ɖó Igleja mɛ ɔ́, bɔ Monseigneur xo kpó ɖó ná ɔ́, mǐ se bǐ sín ɖo kan ɔ́ mɛ sín. Mais à un moment donné, é nɔ bló bêtise lɛ́ɛ bɔ yě nɔ xo kpó ɖó ná. Yě nɔ cyɔ́n nǔ dó, bó nɔ cyɔ́n nǔ dó. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ mɛ, vidéo lɛ́ɛ wɛ ɖɔ. Bɔ è nɔ cyɔ́n nǔ dó, bɔ fí e xwe ɔ́ jɛ́n xwe. Mais quand tu n'as pas la foi, que tu te retrouves dans ce monde-là, pour pouvoir te sauver toi, yě ɖɔ jǐgán ɖo afɔ mɛ n'i bɔ è ɖe. Vidéo wɛ ɖɔ mɛ. É ɖó nǔɖuɖu ná ɖu ǎ. Vidéo wɛ ɖɔ mɛ. Yě ná sɔ́ ɛ mɔ pɛ ɔ́, kwɛ́ wɛ è jɔ, bɔ è tɔ awu n'i. Vidéo wɛ ɖɔ mɛ. Quelqu'un comme ça qui se retrouve et qui n'a pas la foi dès le départ. Je dis bien dès le départ. Il a intégré ce milieu juste pour s'en sortir. Parce que c'est quelqu'un qui était dans la galère. À partir de cet instant, quand tu n'as pas la foi, nǔ a zě ɔ́ bǐ wɛ ná gblé hǔn. É kɔn ɖíe mǐ ɖe. Christian mɛ kpaa ɖě wá église bó ɖɔ émí ɖo Mawu ba wɛ ɔ́, é ɖo mɛ mɛ bó ɖó foi. É lɛ́ ɖo mɛ mɛ bó ma lɛ́ ɖó foi ǎ, bó ɖo tɔ́n sín mɛ ba wɛ. Nɛ̌ nǎ bló gbɔn bɔ gbɛ ce ná nyɔ́? Bɔ è ɖɔ lě wɛ è nɔ yi ɔ́, ok, má xwedó ahwan. Et ils vont se retrouver dans les bancs de l'église. Ils vont aller se communier comme un vrai chrétien qui a vraiment la foi. Et va suivre bêtement. La preuve, il y a eu des gens qui ont été au séminaire, qui ont ci, qui ont ça, qui ont atterri à Gbanamɛ. Il y en a, dès qu'ils ont atterri, ils ont vu que c'est pas ce qu'ils cherchaient. Ils se sont reculés. Quand tu as la foi, c'est vrai, tu suis les enseignements, mais il y a aussi, enfin, moi je prends mon exemple, c'est mon moi intérieur qui m'a parlé. Foi ɖo foi mɛ mɛ. Mǐ bǐ mǐ ɖo Mawu ylɔ́ wɛ, mǐ ɖo Mawu ylɔ́ wɛ, mǐ bǐ nɔ ylɔ́ gbɔn même façon ǎ mɛ. Mi kan flan mɛ. Mi ma sin xomɛ ó. É nyɔ́, maman Tanyinɔ Christine. Azɔ̌ ɖíe ANC bɛ́ e, bó ɖ'é wú gúnyágúnyá bó ɖo wiwa wɛ yi. É ka cí nukún mitɔn mɛ vlavo ɖɔ ANC wá cí tɔ́cyɔ́vǐ nɔcyɔ́vǐ ɖɔhun vlavo ǎ cé? Ɖó é nɔ cí mɛɖé lɛ́ɛ nukún mɛ ɖɔ mɛɖé kún sɔ́ ɖo to mɛ, mɛɖé kún sɔ́ ɖo gbɛ mɛ, bó hɛn ɔ́, é ná wá secours nú ANC ɖɔhun ó. É có cí mɔ̌ nú mi ɖésúnɔ hweɖélɛ́nu a? Xó jɛ́n mi kanbyɔ́. Xó jɛ́n mi kanbyɔ́ parce que nǔ tobu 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 e un se ɔ́, káká jɛ égbé ɔ́, mǐ ɖó église lɛ́ɛ ɖo to ɔ́ mɛ kpɔ́ gégé hǔn. Mǐ ɖó sinsɛn lɛ́ɛ ɖo to ɔ́ mɛ kpɔ́ gégé hǔn. Amɔ̌ escroquerie xó ɖě byɔ́ mɛ kpó menace kpó, kpódó témoignage tobu tobu e nǎ nyí lɛ́ɛ kpó ɔ́, normalement ɔ́, xwé ANC xó ɔ́ ná tɛ sɔ́ ɖo niveau ANC ǎ. Mais, comme j'ai toujours dit, moi j'ai la foi. Donc, gan ɔ́ ná xo. É wɛ zɔ́n bɔ début ɖě un bɛ́ xó jɛ xó ɖɔ jí ɔ́, un ɖɔ jí que nu ní ma kú gbɛtɔ́ ó, awa ní ma kú gbɛtɔ́ ó. Mɛ e ɖó témoignage bó ná ɖɔ lɛ́ɛ bǐ, yě ní cí te bó ɖɔ. Bó bǐ sésé ní lɔ enregistré sur une clé parce que gan ɔ́ ná wá xo bɔ. Nú yě cí te kpata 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 bɔ yě jɛ dɔ̌n bó bló nǔ lɛ́ɛ, nǔ sukpɔ́ ɖe bɔ mǐ ná tunwun ǎ. Donc, Aklúnɔ sín gan ná xo. É nɔ lín, amɔ̌ é nɔ xo jɛ́n wɛ. C'est mon expérience de vie qui est en train de parler là. 2007 ɖě nyɛ sɔ́ nǔ sín Kútɔ́nu bó jǎwe tomɛ fí ɔ́, vǐ ŋɔ́nyɔ́ŋɔ́nyɔ́ atɔn wɛ un hɛn wá. Bɔ è nɔ ɖɔ nú mì ɖɔ tu vas souffrir jusqu'à tu vas revenir te mettre à genoux pour me demander pardon. Égbé élɔ́ din ɔ́, doctorat mɛxó ɔ́ ɖó, wegɔ́ ɖó master 2, atɔngɔ́ ɖo licence sín ali jí bó ɖó 20 ans. Bɔ un vo bó kpo ɖo azɔ̌ ce wa wɛ. Bɔ è ɖɔ nyɛ ná ji ya káká bó ná wá jɛ kpoli. Wɛ zɔ́n bɔ énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ un ɖo ɖiɖe sɛsɛ. J'ai pas envie de raconter ma vie privée, mais je suis en train de dire à tous les Béninois que Mawu sín ganxixo wɛ nɔ nyí ɖagbe ɔ́. Tout ce qui arrive aujourd'hui, ne regardons pas aujourd'hui. Poursuivons nos objectifs. Faut fixer les objectifs. Ça prendra le temps que ça prendra. Et l'Éternel des armées nous aidera à arriver jusqu'au bout. Togán, togán, c'est pas éternel. Magistrat, c'est pas éternel. Juge est pas éternel. Poste wɛ nɔ nyí bɔ é nɔ yi. É nɔ wá bó nɔ yi. Ça va, ça vient. Gan ɔ́ ná wá xo. Seulement, tout ce que je demande à tout le monde, ahɔnnu ní má ku mɛ ó. Awa mɛ ní má vɛ́ mɛ ó, è nɔ zín téléphone ɔ́ kpowun. Mɛ ɖé ɖó xó ɖé ná ɖɔ hǔn ní ɖɔ. Ahɔnnu ní má ku ó, è nɔ ɖɔ kpowun. Pour tout ça là, ANC n'a qu'à tout mettre, enregistrer tout. Nú gan ɔ́ xo ɔ́ ɖo tribunal ɔ́, gbɛtɔ́ ná se xó. Il y aura des témoignages à vive voix. Bó mɛ e bló témoignage lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě ní ba preuve yětɔn lɛ́ɛ bó zé ɖ'ayǐ bó zé ɖó te. Gan ɔ́ ná xo. Gbɛtɔ́ sín nukúnmɛ jɛ́n nɔ lin, Aklúnɔ sín nukúnmɛ nɔ lin ǎ. A dó ascenseur bléwún, a nǎ jɛ te. Amɔ̌ azɔn tɛ́ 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 tɛ́, la vérité triomphe toujours. Xó ɖě un ɖó bó ná ɖɔ ɖ'é wú ɔ́ nɛ́. É nyɔ́, nɔ mǐtɔn, mama Christine, nǎ sɔ́ yɛ ɖé nyi nǔ ɔ́ jí kléwún din, ɖó mǐdɛɛ ɔ́ YouTube wɛ mi nɔ kpɔ́n, mǐ ko sɔ́ sɛ́ dó YouTube jí ǎ ɖɔhun. Nǎ sɔ́ sɛ́ dó, bɔ mi ná kpɔ́n, bɔ mi mɔ xó ɖé d'é wú ɔ́, mi ná ɖɔ. Menace gannaganna, menace mise à exécution gannaganna, mi mɔ xó ɖé d'é wú ɔ́, mi ná ɖɔ. Vidéo ni ɔ́ ɖésú ɔ́, un se audio. Un se audio. Ça suffit. Ça suffit pour faire, nɛ̌ è nɔ ylɔ́ nǔ ɔ́ ɖɔ, nɛ̌ è nɔ ylɔ́ wěma ɖě è nɔ bló bó nɔ yi ɖiɖa mɛ ɔ́. Parce que ça, c'est menace, menace, menace directe. Autorité mǐtɔn lɛ́ɛ, nɛ̌ gbɔn yě nɔ se ǎ wɛ a? Yě nɔ mɔ ǎ wɛ a? Un nɔ se message énɛ́ lɛ́ɛ, nɔ ya avǐ, nɔ se vǐvɛ́ káká bó nɔ ya avǐ hehehe. Pourquoi? Pourquoi ma population? Pourquoi on menace ma population? Sur leur travail, sur leur salaire, on n'a qu'à envoyer. Mais tout ça, c'est pas normal. C'est des menaces. Bénin mǐ ɖe peut-être wɛ zɔ́n wɛ énɛ́ ɔ́ ɖo jijɛ wɛ. Mais pourquoi é ná jɔ ɖo Bénin? Mǐ ɖó sɛ́n hǔn. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ mɛ ɖokpó ní má ɖi xɛsi ó. Yě ní constituer. Vidéo élɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ ní yi clé jí. Gan ɔ́ ná xo. Gan ɔ́ ná xo. Aklúnɔ sín gan ná xo. É nyɔ́, nɔ e Kayinɔ Christine, é ná cɛ nú mi káká. Din ɔ́, xó tɛ́ mi ɖó bɔ é ná nyí xó bɔ mi nǔkplɔ́nmɛ gǔdo gúdo tɔn ɔ́ nú mɛ e kpo ɖo xɛsi ɖi wɛ? Un lɛ́ kɔ ɔ́ ná kú, un lɛ́ kɔ ɔ́ ná kú, ɖó vǐsɛ́nsin akpo ɖo xɛsi dó yě wɛ gannaganna nǔgbó, bó kpo ɖo rituel lɛ́ɛ bló wɛ bó ná hɛn yě dó fínɛ́, è ɖo atín já wɛ ɖo amǐsaxɔ mɛ, è ɖo nǔ male male lɛ́ɛ bló wɛ, è ɖo comprimé mi wɛ. Xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ nú yě, bó ná ɖe yě sín, bó ná wa azɔ̌ ANC ɖɔhun? É nyí ɖokpó. Wegɔ́, étɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ nú ANC gbɛví lɛ́ɛ, ɖó mǐ ko se mi ɖɔ xó gěgé ɖó tají ɔ́, nú mɛ e kpo ɖo lɛkan lɛkan dán wɛ, mɛ e kpo ɖo xɛsi ɖi wɛ, bó ná ɖɔ xó lɛ́ɛ, mi jó kan nú mì. Nɔví ce Béninois, Béninoise, un zán mot ɖokpó tout à l'heure bó ɖɔ la foi. Nú é nyí ɖɔ mi ɖó foi nǔgbó, bó ɖi Mawu nǔgbó ɔ́, ɖě ba gbɔn mi ɖe bó ɖo fúflú wɛ ɔ́, mi lɛ́ kɔ, bó byɔ́ miɖée mɛ, bó lɛ́ vɔ́ jɔ. Nɛ̌ ɖɔ din, bó lɛ́ vɔ́ jɔ. À ce moment, hwenɛ́nu ɔ́, mi mɔ église ɖěbǔ catholique romaine ɖo fí ɖé hǔn, mi byɔ́ mɛ, bó bló prière, bó ba mon père catholique romaine, bó bló confession, bó ɖó courage, Mi ɖa bló témoignage hǔn, mi ylɔ́ ANC bó bló témoignage mitɔn kpó preuve mitɔn lɛ́ɛ kpó. Énɛ́ ɔ́ nyí ɖě. Wegɔ́ ɔ́, ANC ɔ́, nǔ e nǎ ɖɔ n'i ɔ́, un ko ɖɔ wá yi. Awɔnnu ní ma kú i ó, awakanmɛ ní ma kú i ó, parce que azɔ̌ ɖaxó, azɔ̌ kpligidi wa wɛ é ɖe. Tata lɛ́ɛ sukpɔ́ dín, sisi te bǐ a, tata klíklí wɛ a, tata yě ɖe kpɔ́. Un dó kú nú mi mɛ bǐ. Fofó Jean-Claude, merci beaucoup pour le travail que tu fais. Un dó kú nú we, Monsieur Jean-Claude, parce que yě zin akɔ́n, awo, nɛ̌ è nɔ dó fɔn gbɛ ɖɔ, yě zin alɔ dó akɔ́n sín azɔ̌ wa a ɖe. Et si tu n'as pas vraiment la foi, tu peux pas faire ce que tu as fait. Tu t'es perdu, tu t'es rattrapé. Et aujourd'hui, tu aides les âmes perdues à se retrouver. Dieu te le rendra au centuple. Nɛ̌ un ɖɔ gbɔn nú we din? Sɔ́ wɛ nyí bɔ a ɖo jijɔ wɛ. Jonas Pedro ma ɖɔ xó wɛ. Òun bɔ gǎ ɖo azǎn a? Sɔ́ wɛ nyí bɔ a ɖo jijɔ wɛ. Pour te repentir, pour ramener tes frères et sœurs qui se sont perdus comme toi à la raison, et encore d'autres, plein, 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 tout le monde de ANC. Je vous salue beaucoup pour le travail énorme, immense, imaginable que vous faites. Je n'ai jamais, je le répète et je le répéterai jamais assez, je n'ai jamais été à Gbanamè. Je ne suis pas membre de ANC. Je suis une personne extérieure, mais un wá égbé bó ná ɖɔ xó nú nɔví ce, parce que mǐ mɛ bǐ ɔ́ Béninois mǐ nyí. Gabonais, alo Sénégalais, alo Malien, si wá bó ná régler mǐ mɛ Béninois sín problème, mǐ ɖésú wɛ ná nɔ kpɔ́, unis par l'amour. Grand A. Par l'amour. Aimons-nous les uns les autres. Nǔ nukɔntɔn e hun nukún bó jɛ catéchisme jí ɔ́, nǔ e kplɔ́n mì ɔ́ nɛ́. Aimons-nous les uns les autres. Donc, serrons-nous les coudes, formons un grand cercle et éloignons tout esprit maléfique. Déshabillons tout esprit maléfique qui cherche à rentrer dans ce cercle d'ANC et de tous les Béninois. Je vous remercie et bonne soirée à tous. Merci beaucoup, maman. Merci, Dada. Merci, Tanti. Merci pour tous ces mots de réconfort que nous venons d'entendre de la part de vous. Merci infiniment. Cela n'arrive pas comme ça que nous invitons une personne extérieure à ANC pour venir nous parler. Vous êtes la toute première personne et je crois que pour une première expérience, nous n'avons pas raté. Grâce à vous, ANC redore son blason. Et nous allons continuer, nous vous le promettons, nous allons continuer de lutter, les coudes serrés, car nous sommes sûrs qu'avec vous, qui nous observez et qui venez de temps en temps nous prodiguer des conseils, la victoire est proche. Merci beaucoup, maman. Eyɔn, mi dó kú nú mi tawun. É ɖabɔ.